AGOV still dey waka do propaganda. AGOV still dey do propaganda. I want wuna watch some video. Dem say dey so people dem for Momo County, dem don go meet up dem, talk with dem. That mean say dem wan play dark eye dem na who? I want wuna watch the video, I dey come. Watch the video, I dey come. Okay. Wuna go listen small, I go give wuna like, make I give wuna 1 or 2 minutes. Make wuna at least listen to what our people are saying on the ground. That is ground zero. That's where things are happening. When we tell wuna say these guys dem dey survive, I dey always tell wuna say these guys dem dey survive na on lies and propaganda. You get the point? You see, e no be reasonable say wuna go catch some people dem for quarter, come put dem make dem stand by force for some video, then wuna talk for dem. Wuna talk for dem. Why wuna dey fool people dem? Why wuna dey fool people dem? Wuna dey take we like say we be, that mean say wa own no dey. Wa own no dey. I wan ask wuna some simple question dem, fellow Ambazonian dem. Wuna know very well say when person carry stick for ground zero, man wey no carry stick dey normally fear yi. So the reality go dey show na say, you know, Cho Ayaba instruct the boy dem say, how wey dem don see am say e dey so, cha don dey bad for dem, make dem go hold some people dem, carry make dem stand, then make dem talk for dem. Then e go be now na say dem do wetin dem call am say meet the people tour. Ah, oh, I cry say I dey laugh. Oh God. Now, make we state some certain things dem wey be clear. For the past 4 years, if you like, you put 5 years, 6 years, na your problem. For the past 4 years, the highest people, the highest group of persons wey don bole mami and papa dem for inside Momo County na ADF. For the past 4 years, the highest group or the highest people wey dem don make am mami and papa dem for Momo County, dem don suffer, na ADF. Wuna listen. This thing wey I talk am na facts. For the past 4 years, how many ekelebe dem wey ADF dem don quaran for inside Momo County? No, tell me no, pa. I want am wuna tell me. Every day wuna dey see bui, no? Every day wuna dey see bui. Oh, wuna hear Wonyo, wuna dey hear Viper, wuna dey hear the man. Dem call the man say wetin? Wuna dey hear Talk and Do. Wuna dey hear Mad Dog. Wuna dey hear how wuna don, even the ADF people dem, we go for their various platform dem, for their various social media handle dem. Dem dey only go share na thing for bui. Dem dey go share na thing wey other people dey do am. Then when their own happen, dem dey come report am like, dem dey come write am and write am. No man dem never see their own. Dem never come write their own and write am. I don ask a simple question. I put this question to you, Cho Ayaba, Benedine Kwa, Mumu Lucas, all wuna for that group. I ask wuna say, just for the past 1 year, how many Ekelebe wey wuna don bole am for inside Momo County? No man no know. Wuna no fit talk am because e no dey, because you cannot do something wey you no know. You cannot do something wey you no know. Wuna no fit talk am. But wuna, the people dem fit talk the number of civilian dem wey wuna don bole am for Momo County. Yes. Yes. Dem fit talk am. Dem fit talk the amount of pain wey wuna don give that people dem for Momo County. People dem fit talk am, even wuna fit talk am. This one na facts. Wuna bole two people dem. Wuna bole am for this, for Guzang. Go bole am for Batibo. Bole four for Batibo. Put dem lockdown. Shut down their market. Burn Ewai Palace. Wuna go fry palace for Ewai village. Wuna tell their fon say make e must come report for wuna. Make e come apologize for wuna. Wuna do the same. Wuna go for Guzang, wuna say their fon must come for camera, come apologize for wuna. Until e come beg forgiveness for wuna before wuna go open Guzang market, market wey e dey help na mami and papa dem. That fon no get anything for do with market. Fon dey go market? Fon dey go market? Na that mami and papa dem for ground zero. Wuna lock their road for 1 month. Wuna lock their road 1 month. Dem no be able. Mami dem wey dem begin for go take their pension for Bamenda, dem no take am for the month of March. The one dem wey dem go for go take their medicine for Bamenda, dem no go. People wey dem go for go do their business, buy am, sell am, dem no go. Their chop dem rotten for farm. People wey dem go go tap their mimbo, na so raffia bush dem. E don turn like say na soakaway, na water, e dey smell. Place, because mimbo don overflow all side for raffia bush. All the thing dem so wuna don do am for the people dem. Then wuna dey come fool people dem say wuna dey do meet the people talk. Wuna dey meet which people? I don talk say, no matter wetin wuna try am, Cho Ayaba and your group ADF for inside Momo County, wuna hear me fine. Wuna go go down on wuna knees. Wuna apologize to the people of Momo County. Wuna go go down on wuna knees. Wuna apologize to the people of Momo County before wuna go see light. We dey hear wetin I talk? If not, I say if not, wuna go continue that wuna bad work dem no. The more wuna continue for dey make wa people dem for Momo County dey suffer, na the more wuna go fall. I say the more wuna continue for make our people dem for Momo County dey suffer, na the more wuna go fall. Any one civilian for Momo County wey fall because of ADF, wuna know say ADF dem too dem go fall. Wuna know why? Because we don teach the people dem how for protect theirself. Yes, I don tell my people dem for Momo County say na because of this lesson wey I don give wuna, na why that wey wuna see am, the people dem dey come talk say meet the people talk. Any mami and papa wey dey for inside Momo County, if ADF dem come talk say make you pay dem tax, no deny. But before you wan give dem that money, spoil am. If dem quarrel any person wey dem call am say na black leg, before wuna wan bury am, spoil am. Dem go fall all till last man standing, until dem change their ways. If dem like, dem no change, dem go confirm code. Independence means independence. No negotiation. No negotiation. We no negotiate with ADF for inside Momo County. If dem don't change, dem will perish. Na me talk am, Fabiano Deco. If you like, you watch the video, enter inside bottle. E concern na you.